Frontal frontal part of occipital condyles. هاي orbicularis oculi. دائما انا تتكون من 3 part. هذا بالحافه orbital part اللي على ال bone صار. هذا اللي بال lid يسموه palpebral part. Okay؟ هسه بالحافه شنو؟ واللي بالنص palpebral. واكو third part، ساعات يسموه nasal part، lacrimal part. يجي على ال nasolacrimal sac medial، يجي ما تشوف. Okay؟ هو بال theory. بس ايش صار عندنا؟ هاي شو اسمها؟ بالحافه شنو؟ وهنا اذا شفنا هذا ال nerve صاعد لي فوق، اذا شفنا ال nerve هذا يعني supraorbital. Okay؟ اذا شفناه يعني هاي ال muscle مقصوصه، هاي وهاي، صحيح؟ لانه هو يمشي جوا. اذا هذا انكسر راح نقدر نشوف هاي ال muscle هي corrugator supercilii. واضح؟ يعني اذا قصينا ال muscle يلا نقدر نشوف هاي ال muscle الجواني اللي هي شو اسمها؟ Corrugator supercilii. شو اسمها هسه؟ Supercilii. على ال front، ال front. Okay؟ هسه راح نجي على ال nose. ال nose فوق شو اسمها هاي ال muscle عليه؟ Procerus. Okay؟ Procerus. هنا عندنا تلاقي nasalis. واضح؟ هسه فوق شنو؟ جوا هنا nasalis، ما بيها شيء. هسه راح نجي لل muscle مال ال mouth، هاي شو يسموه؟ Orbicularis oris. Orbicularis oris. Orbicularis oris من فوق تجينا خمس مصلايات. تجي شنو هذا؟ اول شيء zygomaticus شنو؟ Major، وراه zygomaticus minor، وراها levator labii superioris، وراها هاي ال muscle بالحافه اللي تشوفوها النازله هيك يسموها levator labii superioris alaeque nasi. Levator labii superioris من تجي لل upper lip، Alaeque nasi، alaeque من alar cartilage هذا مال ال nose، و nasi على ال nasal bone حتى تاخذ. واضح؟ يعني هي تطلع من ال nasal bone من ال alar cartilage وتجي لل upper lip، يسموها شنو؟ Levator labii superioris alaeque nasi. واضح؟ هسه شنو اسمها؟ ولا شو اسمها؟ Levator labii superioris. ال levator labii superioris اذا شلناها راح نشوف هذا ال nerve وياها ويا nerve infraorbital nerve، ونشوف جواها muscle اللي هي هاي levator anguli oris. Levator anguli oris. يعني اذا شفنا ال nerve شنو ال muscle جواها؟ واذا ما شفنا ال nerve يعني ال levator labii superioris بعدها موجود. فيها شيء؟ واضحه كذا. هسه راح نجي للمصلات اللي يجي لل orbicularis oris inferior. اول وحده تجي لل angle شو اسمها؟ Depressor anguli، وراها depressor labii inferior تكون fiber اتها جايه medial. جواها نلقى muscle راح fiber اتها lateral، mentalis. واضحه؟ هسه شنو اسمها؟ وين شو اسمها؟ Depressor anguli oris. هاي labii inferioris mentalis. تبقى لنا بس هاي ال muscle الجايه transverse risorius. Okay؟ واضح ولا لا؟ لا شو اسمها هسه؟ هاي risorius. Levator anguli oris و infraorbital nerve. Okay؟ هاي muscle. شنو؟ Branch ات ال facial nerve. يعني ال facial nerve هو ال motor supply مال ال face، okay؟ ال muscle مال facial expression منو يزوده؟ Facial nerve. Facial nerve ك motor، ك sensory منو؟ Trigeminal، okay؟ واضح؟ زين، هذا facial قسموه الى 5 part. هذا عرفكم منه، هذا posterior auricular، عفوا، نحكي عن ال five branch anterior. شنو ال five branch anterior؟ هذا الاول temporal، وراه zygomatic، zygomatic arch، buccal، marginal mandibular، cervical. في شيء؟ فوق هسه شنو؟ لا، هذا أربعة خمسة. كيف؟ كلنا. هذا شو اسمه هسه؟ بس هذا ال buccal من جاي؟ جاي على ال buccinator، صح؟ صح لو غلط؟ بس ماشي قدام ال masseter، بينما ذاك ال buccal branch او mandibular يجي من ال infratemporal fossa، تذكرون ولا لا؟ اذا بس هذا. صوت على واحد. هو رجعت لنا هذا يصور، عمي ما يعرف يصور، قوي قوي قوي. هو جاي يصور فيديو يغني لهم. وهاي الصورة. لا. هو هاي شنو الصورة؟ بدها تحكي. هاي branch ات trigeminal، صح؟ صح ولا غلط؟ احنا قلنا اي parasympathetic organ، اي organ ياخذ parasympathetic innervation لازم يمشي اكو parasympathetic ganglion، صح ولا غلط؟ فمرات غير presynaptic، postsynaptic مال parasympathetic، فلازم اكو ganglion يطب ويا ال fiber ات وتطلع postsynaptic، صح ولا غلط؟ ال eye ال accommodation مالته شنو هو؟ Parasympathetic، sympathetic و parasympathetic، okay؟ فلازم يم ال eye اكو ganglion، ال eye ال ganglion يمها هي هاي يسموها ciliary ganglion، okay؟ زين، ال parasympathetic fiber من تجيها؟ عن طريق ال oculomotor، okay؟ واضح ولا لا؟ ثالث شنو هذا؟ Ciliary ganglion، زود ال eye على مود نقدر نشوف البعيد والقريب. خوش؟ Mydriasis وما يعرف. من تجي هاي fiber ات ال parasympathetic؟ عن طريق ال oculomotor nerve. زين. بعد احنا ايش عندنا؟ عندنا ال mucus secretion مال ال nose. خوش؟ وال tear secretion of the eye، يعني ال lacrimal gland. منو يزود من هذول؟ هم parasympathetic، صح ولا غلط؟ زين. يزودها هاي ال ganglion يسموها pterygopalatine ganglion. Pterygopalatine ganglion تطلع منها fiber ات تروح لل lacrimal gland وتروح لل nose. هاي منو يزودها؟ يعني greater petrosal، من جاي greater petrosal؟ Facial، okay؟ بس هاي منو يزود ال pterygopalatine ganglion؟ Facial. يعني منو يسوي lacrimation؟ Facial. منو يسوي mucus secretion بال nose؟ Facial، okay؟ زين. بعد عندنا اثنين parasympathetic، يعني عندنا ال submandibular gland، صح؟ وال mucus secretion مال ال floor مال mouth من الزوداء ganglion يسموها submandibular ganglion. Submandibular من تجي ال fiber ات؟ غلط. انتم غلط. Chorda tympani، مو مو، okay؟ هسه منو يزودها يعني؟ يزودها ال facial هم. Okay؟ ال submandibular منو يزودها؟ Facial. واضح؟ يا انا بس يزود ال submandibular. يا انا. Facial. Okay؟ زين. بعد راح نجي ال ganglion هاي اللي هي تزود ال parotid gland. خوش؟ Parotid gland هم parasympathetic secretion، صح ولا غلط؟ تزودها هاي ال ganglion، هاي يا ganglion؟ Otic ganglion. من تجي ال fiber ات؟ من glossopharyngeal. Okay؟ واضح لو لا؟ اكيد واضح؟ فهمتوا زين؟ ما فهمتوا؟ ما مطلوب هيك من يمين. دكتور، مرة واحدة نحتاج بالنظر. كرم دكتور، نحتاج بالنظر. هاي ciliary من هاي سووا لها combination. هاي pterygopalatine زودت لكم اي شيء parasympathetic من هنا لهنا. Okay، هسه ال eye جاي ciliary، من هنا لهنا pterygopalatine، ال floor اسمه submandibular. Okay، هاي المنطقه، وال parotid وحدها تجي ال otic ganglion. Okay، يعني عندكم four parasympathetic ganglion، واضح؟ زين، ال pharynx وين ال ganglion مالته تسوي؟ بالوسط مال ال pharynx. Okay، وهاي الصورة بعدين نرجع. عندنا احنا في ال eye عندنا supraorbital يطلع من فوق، واضح؟ يطلع عن طريق supraorbital foramen. اكو شيء بال eye اسمه trochlea. خوش؟ Trochlea هاي مثل ال cartilage تفتر دائما دائرة superior oblique. اكو nerve يطلع فوقها، هذا شو اسمه؟ Supratrochlear. و nerve جواه infratrochlear. في شيء؟ هسه شنو؟ Supraorbital، supratrochlear، infratrochlear. هذا نعرفه. Zygomatic facial، zygomatic temporal. ما في temporal. هاي شنو هذا؟ Sensory innervation of the face. Sensory قلنا كله منو؟ Trigeminal. Trigeminal بكم part؟ هاي الجزء اللي زوده ال ophthalmic، هذا الجزء اللي زوده منو؟ Maxillary، الجزء اللي زوده واو. هسه فوق ال ophthalmic قلنا ايش عندنا؟ Supraorbital، supratrochlear، infratrochlear، ال external اللي يسار وال lacrimal مو كلش مهمات، ما نشوفها نحن. Okay؟ بس حفظوها، يعني مطلوبات من عندكم كثير. بس صار supraorbital، supratrochlear، infratrochlear، و external. Okay؟ وال lacrimal. بس ال second part هذا يزوده منو؟ Maxillary. مين اللي منو يزوده؟ Infraorbital. ويا zygomaticofacial و zygomaticotemporal. هذول من يطلع عنها؟ Zygomatic arch. منها من الحافة يطلع zygomaticofacial، منها طلع ال infraorbital، صح؟ هاي عندنا مو frontal process of zygomatic bone، من ال posterior surface مالته يطلع zygomaticotemporal. عفوا، بس foramen كلش صغير. Okay؟ هسه حفظوا لي بس ال infraorbital. بس كثير عندكم بعد zygomaticofacial، zygomaticotemporal. Okay؟ شنو؟ والله ما ادري اذا لقينا. Okay؟ هذا الجو شنو هو؟ Mandibular. Mandibular شقنا branch buccal و mental. بيمشي buccal. هسه لو ثابت شقين ال maxillary وال mandibular buccal. هذا شنو؟ هذا بس sensory، sensory innervation مو موتور. يعني هسه ال parotid gland اذا سالتكم منو ال sensory innervation؟ Trigeminal ياهو. Buccal. Parotid gland. شنو السلسلة مالته؟ بس. باقين انتم. Maxillary. ها؟ صح. Auriculotemporal شنو السلسلة اللي هو branch of mandibular. Okay؟ زين، براسهم ما تكملون. Glossopharyngeal. واضحة الفكرة؟ يعني شلون مثلا ال tongue، هسه انت 2/3 of the tongue. اذا سالوكم شنو هو ال sensation مالته؟ يا هو ال tongue، ال anterior 2/3، مو ال best sensation، ال normal sensation، يعني ال pressure مثلا، ها؟ Lingual branch منو؟ Mandibular، صح؟ بينما اقول لكم taste sensation منو؟ Chorda tympani fascia. وضحت الفكرة؟ وضحت الفكرة ولا لا؟ انتم الجماهير اصحاب النوار، ها؟ وهسه هاي الصورة. هسه ال main blood supply of the face شنو هو؟ Facial. بس في نفس الوقت عندنا supraorbital، supratrochlear، infratrochlear artery، infraorbital artery، mental artery، transverse facial artery، كل هذول موجودات، لكن ال main blood supply شنو هو؟ Facial. بس احنا نحكي عن ال facial. ال facial artery شلون تميزوا عن ال main؟ More tortuous. Okay، more tortuous. ال artery عادي يمشي فوق كل مصراي، مرات يصير جوا zygomaticus major، مرات فوق، بس هو اهم شيء more tortuous. ها؟ Tortuous. منو قال لك؟ هو معي. والله مو هذا facial. يعطى branch ات شنو؟ اول شيء inferior labial لل lower lip، superior labial lip، lateral nasal لل nose، ويكملون شنو هو؟ Angular. بيها شيء؟ بيها شيء؟ هسه الاول شو اسمه هذا؟ و angular. Okay؟ ال vein يكون على lateral side مالته ويكون more straight، more tortuous. Tortuous يا هو ال artery. Okay؟ ها؟ شنو هي ما الحمد لله شكرا. انك عندنا هذا ال facial vein، okay؟ نفس branch ات ال facial artery، angular، lateral nasal او external nasal، superior labial، inferior labial، facial ممكن يتحد به ال submental، بعدين يجي لل anterior division of retromandibular، شو يصير؟ Common facial. يعني هسه ال facial يتحد مع anterior division of retromandibular، common facial. Common facial يدخل وين؟ بال internal jugular. فيها شيء؟ Facial، posterior division، common facial، يروح وين؟ Internal jugular. باع هاي المنطقة من هنا لهنا، يعني هاي بالضبط يسموها dangerous triangle. Okay؟ شو يسموها؟ Dangerous triangle. ليش؟ لان بهاي المنطقة ال facial vein مرتبط ويا cavernous sinus عن طريق انها superior و inferior palpebral، وهنا عن طريق deep facial. واضح؟ واضح لو لا؟ فاي infection بهاي المنطقة ممكن ينتقل عن طريق ال veins، يصعد يوصل لل cavernous sinus، اذا وصل لل cavernous sinus، ال cavernous sinus بال wall مالته شكو؟ اكو nerves، بال lumen مالته internal jugular. لا. يقول الناس يقولون جزء ضمن، الناس يقولون محاط شيء internal carotid. وعلى الروح. وعلى lateral ممكن. okay، النتيجة ال cavernous sinus، احنا اي vein يصير فيه thrombosis مو فد منطقه، صح ولا غلط؟ اكو vein بصفة يعوض، بينما هذا اذا صار فيه thrombosis راح يضغط، يصير compression على ال nerves، توقف ال nerves، okay؟ يصير compression على ال internal carotid، ينسد، يصير CVA stroke. زين، cerebral infection. يقول cerebral infection. هو هذا السبب، بس هنا يوصل ال cavernous. يعني يوصل. ممكن يوصل هو عن طريق ال venous. مو شرط، لان هاي valveless veins، عادي. okay، واضح؟